Ministru Negósiu Estranjeiru segundu, Brunei Darussalam, vizita Timor-Leste, hodi hametin relasaun bilaterál no diplomasia entre rai rua. Tersa ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru segundu, Brunei Darussalam, ho delegasaun to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, iha tuku 7 ho balun. Hafoin ne'e, governante husi Brunei Darussalam hakat ba salaun VIP aeroportu nian, ne'ebé simu direta husi Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Rangel, ho nia ekipa Ministériu Negósiu Estranjeiru Kooperasaun Timor-Leste nian. Prezensa Ministru Negósiu Estranjeiru segundu, Brunei Darussalam, iha Timor-Leste, hodi hametin liután relasaun bilaterál entre rai rua, no mós relasaun diplomasia, tanba nu'udar Estadu amigu iha ASEAN. Fó hanoin fali katak Estadu Timor-Leste no Brunei Darussalam estabelese ona kooperasaun ne'ebé foka liu ba dezenvolvimentu rekursu umanu, no mós kooperasaun iha área saúde, liuliu planeamentu atu haruka pasiente ba tratamentu médiku, tanba konsidera gastu ki'ik. Relasaun diplomátiku entre rai rua ne'e estabelese kedan iha tinan 2002, hafoin Timor-Leste restaura nia independénsia husi invazaun Indonézia durante tinan 20 liu. No kooperasaun ne'e sei kontinua hametin no forte ba futuru ho vizaun hodi hadi'a povu rai rua ne'e nia moris di'ak ba oin. Tuir ajenda ne'ebé mak iha, Ministru Negósiu Estranjeiru segundu, Brunei Darussalam, ho delegasaun sei estadia iha Timor-Leste durante loron rua, no sei hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no mós enkontru privadu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Aleinde ne'e, sei hala'o enkontru bilaterál ho Ministru Negósiu Estranjeiru Kooperasaun Bendito Freitas, no mós sei hato'o palestra iha Salaun MNEK kona-ba lisaun husi Estadu ki'ik sira. Agostinho da Costa, GMN.